Dumelang and welcome back to my channel and thank you so much for joining me. Ke wa Koko Mawena ba sepetse le monna gagwe le go bela ba hleke gomme o ba mmoditse gore ba ya mhlaba o ya lengana ga ba feta ba ile mo ba lebella tse ba di nyakang wa makala monna o tswela pele wa try ba e le bošigo o moisha Zimbali ba ya Durban ba ya Mangwanani o mo surprise be a sa tshepe gore go tloiwa mo ebile wa sa tsebe se lono magala ndota e mo surprise a re yo wa tsa kenye bela ba hleke ke motšea bjele ka mokgotse ya ka gomme lerato ke leo le a tuka go ba e leng gore be ba re o ka re lerato ga le gona mola lerato le a pala ka ga e le gore Koko Mawena o ba le life ka thu ya bošego ba re monna o ba le kae ge yena le life ka tšona dinako tšeo le gona ke monna o mofeng wa ka dumelang motho a bolela dilo tše la be a di bolela kgante gora gore motlho mongwe ba gona le mabaka e leng gore bela ba hleke o ba ntše a dira jwale ke bao ba iketlile bona lerato le a tuka batho ba tšwela pele ka marato a bona gomme re re galala ebile re a ba duma rena ba bangwe re re tšwelang pele le rataneng lerato ke nto e botse ge batho ba bangwe ba e dira se re sa se rateng ke ge e le gore re ka bona e le gore o mongwe o thuba motse wa o mongwe ebile gane jale re bona e le gore Koko Mawena o positive ga ba sa bolela ka dilo tšela e leng gore o ba bolela ka tšona re re Koko re rata gona sewa ge e le gore le dira dilo tše e leng gore le ya ga setšhaba ka ge e le gore batho ba bantši ba lebeletše tše dintšhi go tšwa go lena ka ge e le gore ke lena le thušang batho jale tšwelang pele ka go dira dilo tše e leng gore di kgahla setšhaba le sekebe lelwa le batho mola e le gore batho ba tlo nyaka dithušo go lena ke tšona tšeo and thanks much for watching. Please forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo, tata.